Baby, na your love dey scatter my brain. Are you sure? Over sure dey worry me. Because of you, I fit use all my money play sure bet. What? You use your money to play sure bet. What will you give to me? No vex, na your love dey disturb my brain. What are you people doing here? You, what are you doing here? Go and suck your mama breast. Leave here. Go and suck your mama breast. Chai! You are chasing girl, all right? Come on, come on, come on, come on. How are you? Don't mind that stupid boy. Right here, boy. I just like the way you're smiling. Can I have a picture of you? Yeah, wonderful. Yes, yes, yes. I'm the kind of brother that your girlfriends wanna be, 'cause I'm so in love. I'm so in love. See the ladies. Papa too will hear of this. Who be that guy wey just dey call our babe now? Guy, I don tire o, I don tire. That guy get one kaba for that dying years. I don tire. See, last week I get collect my babe. My babe get yansh, she get bag, get everything. I just collect, I don tire o. Eh? Boy, collect my babe too now. Eh? Boy, the girl wey I don dey find since. To say I fit see place now, eh? Where I go go? Where I go do that guy something? Jesus is Lord. See, see, my mind now. See, I get one baba. I go carry go one baba. Na, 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 na. We go go there. Why you no tell me since? Oh, but I wan make something do am. Make something touch am. I go vex. In fact, go more dey go there. Na, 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 na. What dey go? See, I wan make something do am. Yes. Make something touch am. Make him know. Yes. Let me see what is on my file today. Ah, I can see two customers are coming. What? Ah, Baba, good afternoon, Baba. Good afternoon. You are welcome, my children. Thank you, Baba. You are welcome. What can I do for you today? Baba, get one boy for here, dey disturb us. Collect our babe. They call am Baba for the girls. Baba for the what? Baba for the girls. Baba for the girls. Yes, Baba. So what do you want me to do for you? Baba, that guy, as e dey pain me so, I wan make you wicked am. Make you show am something. Make we wicked am. Make something do am. That girl wey I don dey pursue tey tey, just collect am go like that. Yes, Baba. As e dey pain me, Baba. No worry. Those kind people will know what to do to them. Thank you, Baba. See this thing? Eh? As I give you the word, just open it and blow it on it. Take it. Baba, thank you. I don collect money for wickedness. You go and use it. Eh? Go and use it. Baba, you nice o. Thank you, Baba. Thank you, Baba. You nice o. Ah, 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 ah. What is happening here? Shey I no tell una say make una no dey carry girls for this my cabal again? What? Oya, come and leave here. I say you should leave here. Who you be sef? You wan know who I be? Shey you no know say na me be the baba for the girls for this area? So na him make you dey worry area. Come on, leave here. Come on, leave here. Make I leave here. See this one na. Ayé mi, tèmi bá mi. Boys, I'm very sorry for that attitude, my dear. I'm very sorry. They are just small boys, you know. Yeah. Oh man, you look so beautiful. Oh man. Oh, you look so kinky. Now are you? Can I foot your bills? Oh man. Let's go there. What for the girls? Girls too. You think say you dey wise? You are a mumu man. Hello, viewers. Welcome to Atlas Home of Comedy, where we make people laugh and forget their sorrows. Yeah, Atlas Home of Comedy. Please subscribe to our channel. Please.